Mu myaka yahera wasanga hariho amacakubiri ashingiye ku migambwe, wasanga n'imigambwe, umugambwe kanaka ugizwe n'ubwoko ubu, uno munsi umugambwe kanaka ugizwe n'ubundi bwoko ubu. Icyizere dufise rero ni uko tubona imigambwe yose ubu hari mu bwoko bwose, intara zose, ibitsina vyose. Urumva yuko abantu bamwe bagize ubwoko bwose, umugambo yose iri mu bwoko bwose, ne muca mwicara hagati yanyu. Umva ivyo bwoko bica biva he mu gihe umugambo wose uri mu bwoko bwose? Ibyo 93 twese turabizi ko vyagenze, kuko n'umukuru gace yicwa, sivyo gahemwe? Aho ntawe bideha. Amatora agiraho mu Burundi kuva 61 kenshi tugize amatora nkaya hasigaye n'imyaka 2, abantu bose Abarundi bariko barahunga, abandi bariko baricwa, aho mu migambwe bamwe bafungwa n'intwari, hari ibiziga bitogwa bica abantu. Icyizere cya mbere dufise n'abandi dufise cyane ni ukubera ivyo bintu utabibona. Ni ukuri ndagisubiyemo, jewe si ndiko ndavuga, simbwira umuntu ngo araza kunyumva cyangwa commentaire, mvuga ivyo mbona n'amaso, ndi kuri terrain. Jewe vraiment nta muntu mbona afunzwe ariko arapfunga, nta muntu mbona ariko arafungwa kubera amatora, kubera imigambo barimo, vraiment ngo vyahora oya. Muri ejo nta muntu n'umwe mbona ariko arafungwa azira umugambo arimo, imvo za politike. Nta muntu n'umwe mbona ariko vraiment aricwa, mbona ariko atotezwa kubera nk'uko vyaba tubibona mu myaka yahera. Icyizere dufise nuko tubona Abarundi bonyene ubu barakuze. Ivyo kubabwira ngo gwana basangira ntavyo barimo. Mu myaka yahera wasanga hariho amacakubiri ashingiye ku migambwe, wasanga n'imigambwe, umugambwe kanaka ugizwe n'ubwoko ubu, uno munsi umugambwe kanaka ugizwe n'ubundi bwoko ubu. Icyizere dufise rero ni uko tubona imigambwe yose ubu hari mu bwoko bwose, intara zose, ibitsina vyose. Urumva yuko abantu bamwe bagize ubwoko bwose, umugambo yose iri mu bwoko bwose, ne muca mwicara hagati yanyu. Umva ivyo bwoko bica biva he mu gihe umugambo wose uri mu bwoko bwose? Umva biza gukunda. Niwo mwizero dufise, yuko usanga ata mugambo wiziziwe n'ubwoko bumwe, usanga bose bawurimwo, ntariko arahohoterwa, ntariko arafungwa kubera afungwa kubera canke yicwa kubera umugambwe. Par rapport benshi bari baricwa kwezi, benshi hari abafungwa kubera amadiri n'akarenganyo k'amanyanga k'inyungu, mugabo tuzi turumvikana, umugabo atari umugambwe. Mu Burundi turafise ingorane, hari ikintu catwinjiyemwo, cari catwinjiyemwo c'ubwoko, nico cateye ingorane igihugu. Tuze turavugana ukuri, hari abantu adatwaye umugambo ari mu bwoko ubu atemera mugu nta ngorane dufise. Tuze turavugana ukuri. Cya kabiri cyo novuga, abanyapolitiki b'u Burundi benshi ni banije imbere, benshi nasanze badakunda igihugu. Burya ni imigambo isambagurika, imigambo isambagurika. Icyizere dufise, iyi benshi isambwa kubera inda, si inyungu ya politiki, ni inda niyo bapfa benshi. None tugenda gute? Uzosanga umugambwe kanaka abawurimo baryana, uzosanga n'umugambi wo kubutegetsi usanga nawe nyene barakubitana rubingi. None se ntitubibona abegera baba za 2015, za 2000, ntitubizi? None disi umugambi wo kubutegetsi, izi za ifu neza se ntivyabaye kera? Ivyo turavugana ukuri. Umwizero dufise nuko Abarundi bamaze gutahura kwanza, nta munyepolitiki agihenda Umurundi ubu, naje niwompenda. Tubonye nk'umuntu afise bulletin de vote zirenga imwe, kuko umuntu agenewe imwe, sivyo? Dufise uvuze 10, tuca tubivuga ati ujya afise zirenga. Dufise umuntu afise carte d'électeur irenga imwe, tuca tubishikiriza ati ariko aguma kwiba amajwi. Tubonye umuntu aguma yigarukiza gutora kabiri gatatu, twegere ivyo twemerewe guca tushikiriza abajejwe CENI atahantu ko tunyanga ngaha. Turashaka kubona umuntu asomye umugambo uyu, bagaca handitse ko umugambo uyu, agaca avuga undi mugambwe, turavuga ati uko usoma bitari ivyo, ivyo nivyo turekuriwe, turi turengwe mu gibiharuro tuvyumvika. Nta mumenyesha makuru, nta mu observateur avuye mu ishirahamwe canke ishengero afise yawo w'igihugu na mpuzamakungu afise uburenganzira bwo gutangaza ibiharuro vyavuye mu matora, kuko naho none wo bitangaza usaba igihugu cose bigakora kubesha uko. Je ndabidefanda Lege amanota umwigisha yakosoye impapuro niwe acavuga ati nakarusa amanota. Mu gice twe dukora turagira compilation, imigambi izobigira twe navyo tugira, bakaraba ko byo baproclame nivyo.